Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ardh wa ja'alaz zulumati wan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati Bapak Wali Nagari Aua Malintang Timur. Batua? Selanjutnya kita hormati Bapak Ketua PKB Mandiri, alhamdulillah, Bapak Haji Anis kini berada di tengah kita. Sebagaimana disampaikan dek Bapak Dwi Warman tadi, bahwa beliau ini adalah bukan tandingan PKDP. Cuma mandiri yang arahnyo lebih banyak mambangun dan manolong dunsanak di kampuang. Itu isi dari. Selanjutnya, istimewa kepada para pengurus pembangunan surau atau musala atau musajik Al-Fajar. Alhamdulillah, sebagaimana disampaikan oleh ketua tadi, berkat kebersamaan antara masyarakat kampung dan rantau, maka berdirilah masajik kito. Ambo tanyo dunsanak dulu, baa saro dunsanak ambo nan hadir parasaan kini? Lai sanang ati awak musajik awak ado? Lai sanang ati awak rasoe kini? Maaf dunsanak, satiap manjalani untuak manyudahi. Mambuek musajik ko murah, yo, Pak. Ambo mambuek pondok pesantren suruah anggaran 4 miliar, Pak. Sajam sudah, Pak. Sajam sudah, Pak, sajo tadi. Kecek Josal, ambo sudah suruah putus sajo. Ko anggaran 4 M batingkek duo. Ndak di Padang-Pariaman doh, Pak, anggota DPR. Talatak di Pasaman Barat. Iko musajik ko bantuak baru alah 4 bulan urang bajamai siko, iyo, Pak. Iko suatu gebrakan, suatu panemuan, suatu tando semangat awak yang tinggi. Yang ambo khawatirkan, jan sampai umah sudah tokok babunyi. Mukasuik tu, kalau dikabuliah awak antaro musajik siko jo musajik nan tuo sakato. Tapi kok awak ndak sakato doh, untuak tak ado musajik, ado perbedaan awak. Ndak ado, berarti perbedaan nan mambawa rahmat. Alhamdulillahirabbil. Kalau ndak berbeda, awak tu ndak buka toko awak ciek, Pak. Tapi jangan itu dijadikan beko matang, dijadikan beko musabab, dijadikan beko untuak batandiang. Tidak seperti itu. Sebagaimana disampaikan Pak Wali tadi, supayo tadanga suaro azan, supayo berlaksana syariat agama Islam. Bapak Ibu nan di lua jo nan di dalam, nan di rantau juga menyaksikan nanti di YouTube Muhammad Arif TBS, Medan, Pekanbaru, Jakarta, Malaysia, Palembang, Singapura, sampai di mano sajo urang jantuang. Ado apo jo? Urang jantuang. Andai makan goreng boga tadi. Oh, dingin dah, saudara. Ambo dek pakai jas lah. Apak tu kalau pakai baju dingin kulik tu, ya. bagian jantuang. Tadi ambo agak tersentuh. Kecek Pak Wali, 40 urang anak SD, kini tingga 10 murid kalian namonyo lai. Jadi, baa sabagai siko ndak baranak-ranak awak siko. Jadi, pandai awak tak ni. Uni ni baranak uni ye. Ciek nyo. Batui. Ah, jadi masuk-masuk tu program KB, mari lai. Bilo tu iwak ka rancak, eh. Banyak-banyak baranak, baranak 10 surang, eh, dah ajo. Kalau dah tahu, dia bini baranak, eh, babini buat cik lain. Astagfirullah. Astagfirullah minal khataya. Baik, Bapak Ibu, kita masuk ke tujuan maksud kita. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Kecek Tuhan, wahai sagalo urang bulian jantuang, jangan kamu lupo Allah gara-gara urusanmu di dunia ini. Satu-satu jalan untuk selalu ingek dan dekat kepada Allah adalah mendirikan masjid dan memprioritaskan masjid sebagai pusat pengamalan keagamaan Islam dan juga pemulihan nagari. Ndak ado ge artinyo, Pak. Urang Jakarta mambantu sakian, pokir anggota DPR sakian, dari Malaysia sakian, dari Medan sakian, lah elit, lah ba-AC, lah pakai kaco sabalik, mewah, megah, tapi kosong dari hidayah. Tapi kosong dari ibadah, subuah, apalagi lagi dingin tu. Anduang nak bakal goyang, urang kata nak besok subuah dia. Mangaji dia mamulakkan dia kami. Nah, ruku terus-terus para tawi itu, jangan bakangkung buang dia. Tambah lagi tu, tambah lagi, ayo lah. Oh, ya, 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 ya. Bapak Ibu dan Ibu di dalam yang sana yang hadir, pastikan di sana, pastikan kita orang yang tidak menghabiskan dunia ini untuk dunia saja. Kenapa? Kita tahu, Pak, kita tahu anak-anak, kita tahu uni-uni, uda-uda di luar sadoanyo. Awak tahu bahwa iduik di dunia ko ndak lamo, saudara. Ko maaf yo, ambo jan mangino ka ambo, pamali ado, Pak. Kalau iko bantuak urang tu yang jantuang, ndak ado nan ka lamo gitu. Pandai nak urang kalau ambo ini lagi. Doakan dua pandai, Pak. Au ni, aduh. Tuhan, Tuhan, Tuhan. Pandai doakan, ya, kawan. Kalau awak masuk ke urang mangaji nan mambulakkan ko ka uku baru. Tapi dia awak maaf aja lah, tinggal sakit yo. Jadi, ndak lamo di dunia ko manggundah. Dunia ko hanya sikit-sikit. Dunia hanya sekejap. Dunia hanya sementara. Badolah kalau awak tinggal di dunia. ciek lai. Tak 25, 65. Oh, kalau 65, patutnyo lah mati deh. Lah 65 kiro umua, eh. Alun juo mati deh. Nah, iko peran masajik, Pak. Kadang awak ndak tahu doh umua awak, kecek awak kok mudo matah juo lai, kecek awak kok ndak baa juo doh, kecek awak kok alah sari juo lai. Kiro e nan mananam datang mancabuik, nan mampunyo datang mambubuik, nan mampunyo datang manjapuik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ado nampak dek awak urang nan lah mati tibo di musajik ko kini? Sia nan lah mati, cubo tunjuak tangan. Ndak ado kan? Nah, karena mati takkan pernah sandiwara, mati takkan pernah berulang. Kematian bukan bagara, kematian kepastian yang akan kita hadapi. Mari dunsanak, walaupun suci musajik awak, walaupun musala awak, walaupun surau awak, alun sudah dunsanak yang hadir, tapi jangan anda lupakan bahwa di dunia ko ado tigo nan kito cari. Nan partamo sakali nan awak cari, nan ka lapuak lah banyak nampak dek awak. Rumah sudah, oto lah awak bali, onda lah, jalan ka kampuang awak alhamdulillah lah barasiah. Walaupun ndak ado lah urang siko jadi anggota DPR. Soalnyo elok juo nasib urang siko. Pak Dwi Warman, kampuang e Simpang Ampek Sungai Sirah. Kamari pokir manggadak e, urang namonyo. Rokok tak ado saudara juo, Pak Ketua. Sajauah ka mano siko dah, sinan sampai manjaga pokir. Ini tando apo tu? Ini tando perhatian pemimpin awak atau anggota atau dewan awak ka nagari awak. Cuma awak nan pandai-pandai. Kadang-kadang kan ndak takana dek awak ni ko. Nah, kini tu sadar lah tibo baliau siko. Apo tadi tu, bupati baa dak tibo? Mungkin bupati bakirim je katika itu. Ketua lah itu. Ah, ketua dak tahu mau nyabuik lah. Masa bupati tu bakirim. Bapa dak tahu nyabuik, nyo nak memang dak tahu kirim. Apa? Iyo. Nah, iyolah, dak usah masalah bupati, Bapak Ibu. Sebagaimana Pak Dewan tadi nyabuik, bupati itu bukan bupati 02, bukan bupati 01, cuma bupati awak Padang Pariaman. Nah, napa nak kaji awak? TIK awak pun gitu, yaitunyo memakmurkan masajik. Ambo ndak ka manyentuah salamo bangun doh, Ketua. Ambo yakin, Ketua, kalau untuak bangun mudah. Ko palayan disko ko disampai ka Josal ko. Ah, kecek Josal, aden mudahan sudah lah. Pino sasabuik, Pak Des. Sasabuik, beko kalau sabuik tu, bilo lo piti awak kalua. Ko di kampuang dalam sudah lo, bisa digadang ciek dia. Ko di kampuang dalam ciek dia dulu nyir kau. Ah, kalau untuak mambangun, ambo yakin gitu, ah. Ambo yakin masyarakat, ambo yakin gampang. Ambo tugas ambo nak bangun, Pak. Tugas ambo maisi. Jan sampai umah sudah toko babunyi, musajik sudah awak lago bagai. Mambanah kadang-kadang kecek Muhammad Arif TS malam hari ini. Jan sampai musajik lah salasai, awak batikai mambanah. Kok ado kusuik-kusuik bulu ayam, itu biasa saja untuk kemajuan tu, Pak Yaris. Awak katika itu, Pak Ketua, untuk ado awak berimajinasi ke depan. Badiak-diak juo ado batikai. Tapi batikai bukan untuk perpecahan, bukan untuk, apo namo? Apa urang ko putiah aja tu, ya? Sisi siang. Bukan yang dua bagian tadi, Mas. Eh, lah, habis waktu lah. Macam 22, 35. Jawab balaku. Ini nak tahu jam baru. Jam baru. Awak anak pun baru. Biarlah dulu, Bapak Ibu. Nah, urang banyak urang yang jantuang. Dunsanak awak. Baa caro maantisipasi, Bapak Ibu. Baa caro kemungkinan-kemungkinan yang terjadi, sajik kosong, sajik langang, kepengurusan bubar, imam katik batikai, Kecek Allah, tagok-tagoklah engkau dengan syariat Allah. Wala tafarraqu, jangan bercerai-berai. Awak di kampuang ko balimo je, Pak. Urang tuo, cadiak pandai, urang kuaik gagah barani, anak mudo, dan pajagek anak-anak. Lah diaja dek Tuhan di tangan awak ko ado kalimo-limo. Tangan awak ko, Bapak Ibu, punyo fungsi surang-surang. Tapi inyo ndak bisa mangerjakan surang. Tunjuak ado fungsi. Tunjuak manih ado, ari manih ado fungsi, ado karajo. Karintiang ado karajo. Jari tangah ado karajo. Tapi inyo ndak bisa mangarajoan tu surang. Karajo ado ciek-ciek, pemuda ko karajo e, pemuda ko karajo e, urang tuo ko karajo e, urang katik ko karajo e, ungku ko karajo e. Ado karajo, tapi ndak bisa surang. Ndak picayo kito cino. Ungku Muhammad Arif TBS. Muhammad Arif TBS tu Tuanku Bandaro Sakti. Ndak Tuanku Mudo Bandaro Sakti panjang-panjang lah kan? Ya, kalau ado mujuan boleh ditonton. Jadi, kalau urang Malaysia undang TBS, TBS tu maksudnyo Tuanku Bandaro. T Tuanku, B Bandaro, S Sakti. Tuanku Bandaro Sakti. Cubo Tuanku Bandaro Sakti surang je tibo kini ko. Mungkin ndak tibo dari kecil manggil. Oh, kan ado surang alah, ambo surang je. Kalau mudo ndak tibo, wali ndak tibo, ketua DPR ndak tibo, urang banyak pun ndak tibo. Ah, tu ambo ceramah surang se ko. Ai, kaji wali mata sapo aja. Ilang Tuanku je, pajahil aja, dua paja sakik paja. Wali ndak ado, cubo nyo surang je di kantua tu ndak bisa balamah, ya. Tibo kantua nyo surang je. Ndak ado kawan, ndak ado. Ado sekretaris ndak ado, ndak ado, nyo surang je wali, ndak bisa. Musajik takah ungku je surang je ndak bisa, labai je ndak bisa, niniak mamak je ndak bisa, pemuda je ndak bisa, urang sumando je ndak bisa. Baa dek inyo ko, yo bana bakarajo kalimo e. Urang sumando tahu e, maksudnyo urang sumando dian jantuang, di dian jantuang ko sumbayang e. Iko sumbayang ka balai batu basa ka musajik Pak Haji Sagi gitu dah. Sajik alam bawa tu sajik gadang balai batu Pak Haji Sagi tu malah nomor tambah 150 juta. 180 juta dulu 30 lah. Pak Haji, ambo butuh simen satu ampek ati kalua. Bara piti anak je, bara piti anak je, nyo cukuik pilihan. Ambo anak urang pilihan, ado urang pilihan siko gak sorang je dah. Gak sorang ado urang pilihan. Cari ado gagah tu pilihan tu. Suku ambo Koto, ado urang Koto siko dah. Ha, cari mani-mani kame-kame tu Koto. Ha, urang rumah ambo Sikumbang, ado urang Sikumbang tu dah. Ha, buah-buah tu je kan. Dikejar-kejar urang Sikumbang tu, kau dah tahu tu, eh. Urang rumah tu, dia. Ambo urang sumando bupati, bae. Urang sumando wakil bupati. Tigo kali bupati urang Sikumbang, bae. Bupati Ali Muhni, Bupati Suhatribur, Arahman juo Sikumbang, wakil bupati dulu juo Sikumbang, kini lah tu dah. Bupati juo wakil bupati juo Sikumbang, ya. Ali Muhni Suhatribur Sikumbang. Dulu dalam koto je, kasian lo, Mamak, oh, Datuak Putiah, Damsuar, tak salah dulu, lah. Ah, ya. Lah, jadi Bapak Ibu, baa iko caro supayo musajik wak rami, supayo kampuang wak rancak, supayo awak sabana kato laki sabana panguluan, pastikan fungsi masing-masing ko bakarajo. Mangko kalimo-limo e, cubo lo. Ha, ko contoh je, Pak. Contoh. Ko namo e, Pak. Ko namo e, Pak. Ndak tantu doh namo e, Pak. Aia minum. Ni tahu? Ah, cubolah. Kecek niniak mamak urang tuo. Di den je salasai karajo surang. Cubo minum. Ciek je. Asal-asal tangah baliak. Apo ciek je? Ndak bisa. Ah, tunjuak lah leteh lah. Urang cadiak pandai sagalo macam, urang kadang. Kebetulan anggota dewan kita masih ada acara di Balai Baiak, minta pamit izin kepada kita. Terima kasih banyak, Bapak. Oh, selamat jalan. Nah, oleh Bapak Ibu kaum muslimin yang hormati. Pak, pulang ka balai. Oi, di sana pulang ka balai. Tapi tu dia. Nasi masih ada? Alah makan awak sado, eh? Alah makan awak? Oi, urang, alah makan awak? Apa, Dun? Oke. Loh, ya. Jadi, baa iko ndak bisa doh kacek lado-lado nan padeh. Ndak bisa doh kato garam-garam nan masin. Ndak bisa doh kato santan-santan nan lamak. Baa iko basamo mangko manjadi. Tuah Minangkabau tu talatak, Pak. Tatulih tu mah, semboyan Minangkabau, tuah e sakato. Asa awak sakato, nan barek jadi ringan, nan biso jadi tawa, nan tajam jadi pompon, mukasuik akan sampai, diama akan pacah, insya Allah. Amin ya rabbal. Baru sanayo ni sakato awak sanayo, Pak. Baniaik awak ndak batikai di nagari ko doh. Awak sangelek jo sanak. Apo wali lado ati paling dalam jadi. Awak sangelek jo, Pak. Di Liandan Pokok lah sangelek jo. Di nagari Awan Malintang Timur ko lah saketek jo, Pak. Kalau awak bacerai-berai lo, ndak jadi doh, Pak, karajo awak. Oleh sebab karena itu, dengan adonyo pengurus, adonyo panitia mengadakan acara Tabligh Akbar hari ini, pas momen yang ambo sampaikan, masajik kito ndak lamo lai, Pak, insya Allah sudah. Kalau iko, labiah pitih dari Bapak Ibu, 700 juta labiah kurang. Kini barang tingga tu, tingga 500, 600 juta, 500 ni, Pak. Insya Allah, kadang-kadang ko kacau, Pak. Kalau ndak labiah 5 juta sudah, Pak. Mungkin labiah harus 10, Bapak Ibu, kalau lah mahal itu tadi. Dia untuk itu, tingga awak lai. Kalau urang rantau, Bapak Ibu, kini ko murah je manolong awak lai. Iyo, bagi urang nan bapitih tu, bagi pacuang sudah tu sajinyo. Cuma kini awak harus pagunokan sailmu awak, harus sapakai. Jan sampai garam mangecek nio masin. Baru masak aja mulai garam tagak pindang tadi. Kalau ndak ado, ndak kalah, ndak kalah garam. Itu lah kecek garam. Tagak lah doh, ba kecek garam. Ba kecek garam. Kecek lah doh, saboh lah pindang. Baru masak mulai, baru sudah, sudah tu masih lah. Awak dengan pindang tu kecek baju cewek. Baru masak mulai rumah. Tagak pinggang sakali garam. Kalau ndak didehen, handak ka tagaso garam gulai. Nyo garam tu iyo ndak tagaso garam, ado iyo lah. Manggapo ado nah, ba kecek garam. Kecek ang dek ang, kalau ndak den nan masuak ka dalam, ndak ka padeh gulai tu lah. Ah, mandanga tu, kalua lo santan. Baco lo. Lamak bau tadi, Mace. Kalau ndak sato den kecek santan, ndak ka lamak gulai tu lah. Pandai ati awak kalua, kalua, eh. Ayo, awak inti apa tu, Pak? Kalau awak sakik banyak, lo. Awak sakik banyak, awak, lo. Pengurus lah batikai, imam katik lah batikai, ungku lah batikai. Ah, basakik, awak, lo. Tantu sajo, di baa dek iko, jan nampak bana, umah awak di urang pandiang. Batikai-tikai salayang untuak kamajuan biasa. Pengurus batikai baa caro trik-trik biasa, tapi jan sampai kok ratak barapo taruih bana, jan sampai mamacah awak ka pohon di kampuang. Di beko, awak ka buek musajik, tapi beko gareja lah sudah. Awak buek musajik, sajak musajik ko ado, ndak makasapuan ndak mati ajo beda. Sajak musajik ko ado, ndak makeluar marato putiah mati itam tu. Sajak musajik ko ado, sumando bawah, sumando bawah, ndak pakai elok ado. Sajak musajik ko ado, bawah pacah balah. Iko nan ambo sampaian malam ini, Bapak Ibu, supaya jangan terjadi seribu kali jauh hendaknya, supaya musajik Al-Fajar ko mambawa rahmat hendaknyo di Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Lah. Lah, ayo. Alah. Kalau mangaji di awak lagi jam 11. Kalau lagi 11.30, kalau lagi jam 12, kalau ya, pun dah. Lagi je lah, Pak. Ah, lah. Ambo memang berkesan siko, Bapak. Tadi lah banyak urang mangecek sasubalun ambo, baserak-serak aja awak, Pak. Tibo di ambo mangecek, yo bana awak danga, nah, nampak. Tu mako sumangaik, Bapak. Pak Wali ngecek, awak salam-salam aja, paling batigo aja, Bapak. Lah mako ambo batua. Tibo katua dewan ngecek takah dulu. Tibo ketua ngecek takah dulu. Tibo di ambo, yo bana awak danga, nah, tagak sampai kalua. Ha, ha. Urang je sado nampak ambo. Alhamdulillah. Lah, ini yang pertama. Nan kaduo itu, nan kaduo tentang ibadah. Fungsi masjid adalah sarana ibadah. Lah sampai Pak Wali. Ke Pak Wali, ustaz dia tibo bae. Sarana untuak mandakekkan diri kapado la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Samo bana, la ilaha. Kalau sarana dipakai, mako kalau lah kalua nanti tando musajik, lah kalua nanti resmi musajik, lah kiro diuruih bukik, maka minimal limo kali sahari samalam tadanga azan. Kalau ndak, mati nagari awak tu, Pak. Azan di musajik bawah tu tadanga ka mai. Azan di siko tadanga loken. Ajan babakia jo mangkin. Aduh, saya cewek banyak, bawah yang aku. Kalau tadanga, ingat. Betul, tak dia, no, cik, udah. Ndak boleh itu, Pak. Di kalau lai tadanga azan, insya Allah iblis dan setan akan menjauh. Tu mako anak awak kalau lai diabangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jan pakai mic, mati dah pakai tu. Di kalau lai tadanga azan, mako hiduplah di nagari tu cahaya Islam tu, kata. Tapi kalau aniang je, magarik langik, unggeh tantelo, tantelo. Unggeh tantelo, tangah buruang, buruang si unggeh. Unggeh buruang tu. Ah, sabut tu, ah, buruang beo, tak ado dah. Buruang, oh, murai, tak ado dah. Ah, tantelo, tantelo, tantelo. Nah, itu kan alasan dia boleh contoh. Ndak, masajik Al-Fajar atau musala atau surau, tapi musajik lah. Kalau nak baju baik, maka musajik ndak boleh bawa. Tapi kalau ndak ado baju baik, namanya musala atau surau. Tapi kalau nak baju baik, apa? Itulah masjid. Kau masih musala di tu, Pak. Mungkin kau izin musajik, kalau diurus mungkin lain. Ah, yalah, musala tampek sumbayang tu, ya. Kalau masjid tampek sumbayang, sujuik, tapi ado larangan pangkal. Yang pertama sekali, kalau lah resmi jadi musajik di surau, maka perempuan haid tidak boleh mendekat. Musajik tu suci, Pak. Ndak buliah amak-amak haid, amak-amak wiladah, amak-amak lun mande, jan mampia ka mai. Lah, kadang mandi, tidur bae pagi. Mandi anu tu, kau mandi apo-apo ya. Kalau banyak duit ni, awak. Tidak boleh masuk masjid, tidak. Awak haid, ndak boleh. Awak kan lagi pakai, apo namo itu ni? Ayo, Softex. Walau 10 lampi banta, ya, tak Softex. Tapi kalau masuk ka masjid perempuan haid tu, tetap darah masuk masjid ni. Softex tu kan lakek jadi pinggan awak, di pinggir awak, ya. Ah, tu tak kau latak ni tu, awak masjid tu tak Softex, awak pakai. Pemimpin remaja, nanti remaja di siko ketua, untuk malam ini tadi ketua. Saran, tolong diuruih nanti dibuek remaja masjid. Remaja masjid ko sasuai jo undang-undang awak nan karo, rancak tapian dek nan mudo. Kalau ingin awak musajik awak, surau awak, musala awak rami, ah, saranlah ka pemuda untuak maramiannyo. Tapi kalau awak nan tuo-tuo, kecek-kecek lah dalam palangan, kacak batir batir, ah, mudo-mudo nan tu, cek lah, ya, jangan ngomong seperti itu. Mantang awak lah tuo, tu anak mudo awak tingga aja, jangan. Baa tu, basamo-samo kito tentang ibadah. Kami ka batanyo, Angku-angku, ado ditanyoan, musajik awak ko khutubah kan babaso Indonesia ko. Sabalun ado musajik ko khutubah awak babaso Arab. Syarat wajib khutbah tu berbahasa Arab. Tidak sah khutbah bahasa Indonesia kalau rukun nan limo dak bahaso Arab. Tapi kalau rukun nan lain bahasa Arab, silahkan khilafiah tentang ini. Contoh, mamuji kapado Allah. Lai bahaso Arab alhamdulillah, ayo cubo sakali dulu. Oi, mamuji kapado Allah, mamuji ka Allah tu. Alhamdulillah, dibaco dek katik, apo sagalo puji ka Tuhan sabuik. Ha, sah. Nan kaduo, rukun khutbah, sudah mambaco assalamualaikum, mambaco salawat. Bahaso Arab boleh tu, Pak? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, atau salawat yang lain. Setelah itu, rukun khutbah adalah mambaco salah satu ayat Quran. Ya ayyuhallazina amanu, ayat Quran bahaso Arab atau bahaso Piaman? Ah, sah khutbah. Setelah itu, amanah wasiat takwa. Ayyuhan nas, ittaqullah. Wajib khutbah. Lai bahaso Arab? Lai. Sudah tu doa. Allahummaghfir lana wa lil muslimin wal muslimat. Lai bahaso Arab? Mako sah khutbah. Ndak ado batikaian urang tu. Ndak ado paralu bacakak urang tu. Tu baa Ungku ndak amuah sumbayang siko, khutbah dek bacampuak. Kalau Ungku baa ko, khutbah bahaso Arab, salah aja. Awak ndak khutbah bahaso Arab, ko, lai sah ko, sah. Jan sampai beko gara-gara ibadah ko, oke, lah. Aku urang ambo tu, ko urang Maderen, ko urang sese dulu tu lah. Sanagari, sakowo, dia jantuang. Jorong dia jantuang lah bergerak. Jorong mana bos ko? Unjui ya. Kampuang Sujuik. Kampuang Sujuik. Lah Kampuang Sujuik aja deh. Oh, Sujuik lah Sujuik. Ya, kok Kampuang Sujuik? Ah, Kampuang Sujuik. Sujuik, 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 Sujuik. Awak di Kampuang Suduik, musajik awak duo di Kampuang Suduik, Pak. Mako ndak ado partikaian. Nan batikaian ko tampaik. Urang di musajik bawah ko barjikia sarapal anam. Ya Rabbi, salam. Awak siko ceramah niko, lai sah? Sah. Ambo iko nan paliang di kampuang awak, iko nan manjadi parajaan. Ubili turun di paguno dek, Pak, madu awak. Ah, tu moderen tu. Ah, tu kaum tuo. Kok kuno, inyo metak-metak. Kalau manusia, pacah balah awak dek iko, Pak. Ambo sampai lo malam kini ko, jan sampai ibadah awak mamacah awak. Sinan urang sumbayang 20 ko, siko sumbayang 11 ko. Misalnya dek kok takato nanti. Ndak ado masalah. Cuma kalau ingin awak nak banyak rakaat, pai nan 11. Nyo kalau nan 11, ayek e panjang-panjang, rakaat e sangene. Kalau nan 20, ayek e pendek-pendek, rakaat e banyak. Udah lah wahai. Nah, ini nah. Anak mana batuan ko batuannyo kaduo tu nyo, cuma nan tarawih, ayo duo-duo rakaat, 10 salam, tu nan tarawih. Kalau lapan-lapan ko, antu ko, sumbayang tarawih, tu namonyo mah. Musalli sudah tarawih, Awak batikai, kan itu isi pada penyerah. Ha, kemudian akan tasuo, Pak. Akan terjadi, Pak. Akan banyak kampuang nan model itu kini, Pak. Ado kito ndak, semoga pertikaian tu manjadi rahmat bagi kito jo. Bak kecek urang, anak sorang lah baduo, itu mukasuiknyo, Pak. Awak sorang lah baduo, kan rancak jo. Kalau nan rancak kito ambiak, tapi kalau nan buruak kito ambiak, pacah balah, Pak. Batampuak setan diri-diri, Pak. Iyo, dek urang banyak. Ndak model itu doh, dunsanak. Baa nyo, kaluak paku kacang balimbiang, nyo kecek wali nagari kito. Katiko ambiak sayak dilenggang-lenggangkan, anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang kito patenggang.